Рогьалил как ахӀун бахъинегӀан кваназе бегьулищ? Гьанже рогьалил букӀаха, маркӀачӀул букӀаха, цогидал какал рукӀа, ва как ахӀилъул магӀна кколаха, заман щвараб мехалъ ахӀизе байбихьула. 00 заман щвараб мехалъ ахӀизе байбихьула. Гъоб буго каки заман щун букӀин лъаялъул гӀаламат. Каки заман щун букӀин, цинги гӀадамазда нилъеда лъазабулеб жо буго как ахӀи. Цинги обычный как 00 заман щвараб мехалъ ахӀизеги ахӀула. Но букӀине бегьула случай, цо-кӀиго минуталъ хехго ккараб, сагӀат кватӀу ккуниги, цинги цо путать гьабуниги, цинги рузмана мекъи ккуниги, букӀине бегьула, цинги цо-кӀиго минуталъ кватӀун ккараб хехго ккечӀого, каки чӀолого будун кватӀуниги, гьебго хӀал сагӀат мекъи ккуниги, квалквал ккун, яги лъачӀогониги, яги дада кье вахъун, кьижун хутӀун виххун, тӀаде вахъун, хехго ахӀун батуниги, гьединлъидал мухӀканлъи гьабизе ккола кӀал кколеб мехалъги, биччалеб мехалъги, гьеб кидал биччалеб бугебали. Масала, рогьалил как ахӀулеб батанани, 2 тӀубаралдаса 55 минут араб мехалъ, ахӀизе хъван батани рузманалда, гьедин заман щолеги батани, гьеб 2 тӀубаралдаса 55 минут аралдаса араб мехалъ, уже чиясул мукъукъидаса гӀодобе жо ине бегьуларо. ХӀатта кӀалдиб бугеб жо эхебе къулчӀизецин ихтияр кьоларо, къулчӀанани гьев чиясул кӀал хола. Как ахӀизегӀан кваназе бегьулила абулеб жо букӀунаро. Какул заман щвараб мехалъ ахӀулеб жо, гъос Аллагьу акбар ахӀизе байбихьарабго, уже заман щун букӀуна гъолъе. АхӀун бахъинегӀан кваназе бегьулеб жо букӀунаро гъолъ. Цинги гьединго маркӀачӀул какалъулги, как ахӀизе, Аллагьу акбар абизе байбихьарабго, сразу кӀал биччазе бегьула. Амма как ахӀун бахъинегӀан, какалъе жавабги гьабун, цинги биччазе хирияб буго. Амма хал гьабизе кколаха, дов чияс доб как битӀун ахӀулеб бугищ, яги мекъи ахӀулеб бугищ, хал гьабизе кколаха. Нагагьлъун будунасул как ахӀи, рогьалил как, хехго ахӀун батанани, аси къварилъи букӀинароха, щай рогьун хадуса кванан гьечӀелъулха. Амма досул доб как ахӀи кватӀун ккун батанани, цинги гъоб как ахӀизегӀан гьав квананги ватанани, гьасул кӀал хвезаб холохо. КӀал холоха, рогьун хадув эхебе жо ун бугелъулха гьасда. Гьас гъоб къо бецӀизеги ккола. Гьанже хун бугилан гъоб къоялъ кванан гьекъон вукӀинги бегьуларо, кӀал ккурав чи гӀадин вукӀинги ккола, гъоб къо гьасул бецӀизеги ккола. Цинги такъсир кӀарчанлъи бугонани, мунагьалъе ккела гьабудун гьечӀого, цинги ошибка бокьарав чияс гъоб кколелъул, цинги будунас бецӀин абизе ккелаха, гъоб хехго кканин жин, гуро кватӀун кканин как ахӀи бецӀин абизе ккелаха гӀадамазда. МаркӀачӀул какалъул кӀал биччазе заман щун бугиланги ккун, жинца кӀал биччанани, ай эхебе жо анани, хадусалан кӀал биччазе заман щун букӀун гьечӀеблъи лъанани, гьев чияс гьебги бецӀизе ккола.